Nisoenggipa sakantikon angni channel-ona rimchaksoa, na·sima ia channel-oniko salanti ong·enggipa obostarangni gimin koborrangko knae ra·angna gita man·gen. Anga Sopina Marak koborrangko parakatenga. Da·alni katta bichongrang. A·doko cabinet sakgittam search committee-ko seokanga aro sorkarini kamna mande rim·aniko a·bachengatgnok ine agana. Alokpangsongo mongma matemangsa mande saksako doke siata. Shillong songjinmani chadambe sakgniba Amarputra chibimao napsime sia. A·doko mikkarang wajengani a·sel bijoliko chalaina namen neng·nikaniko man·enga. Reservation policy-ni bidingo jatsa jatgipin baksa maming dakeba ding·chakgrikatna miksongani dongja ine VPP agana. A·doko sorkari chadamberangna gimikanade kamrangko tikatna man·jawa ine CM agana. Da·o joljol an·ching chu·gimikgipa koborrangko knae ra·angskana. Mongolbar salo Meghalaya State Cabinet tom·e chanchirimanio sakgittam manderangko search committee dake seokangaha, jemangan da·o 1972 bilsini reservation policy-ko nipiltaina sakbonga expert committee-rangko songna seokaniko dakangskagen. Aro sakbonga expert committee dingtang dingtang a·bao uigipa ma·sigipa manderangko seokanggen ineba parakataha. Ia tom·bimonganio a·dok cabinet mingbri chanchianirangko chu·sokatna tik ka·e donangaha. Rules of Executive Business-o niamko dingtangate Planning, Investment Promotion and Sustainable Development Department-rangko chapate ka·angskagen. Directorate of Forensic Science, jean Home Department-ni ning·o kamrangko nirokani ong·skagen. Chief Minister Mission Rules aro una agreba Secretary of the Meghalaya State Public Service Delivery Commission-ni gita Meghalaya Fundamental Rules aro Subsidiary Rules 1984-ko a·doko ra·gatanggen ine cabinet tik ka·angaha. Uasan ong·aigija cabinet tom·anio job reservation aro roster system-ni bidingoba chanchirimaniko dakangaha. Reservation roster-ni office memorandum ong·katna siengaha, uni gimin a·doko sorkari dingtang dingtang department-rango kamna mande rim·aniko bang·gija salrangni ja·mano a·bachengatgenok ine a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Mongolbar salo tom·a matchotani ja·man parakataha. Reservation roster-ni bidingo tarina sienggipa office memorandum gital niamko taridapna nanganirang matchotaha. Uni gimin office memorandum ong·katahon sorkarini kamna mande rim·aniko a·bachengatgenok ine ua aganangaha. Voice of the People's Party-ni reservation aro roster system-ko nipilani kamrang matchotkujaska sorkarini kamna mande rim·aniko dontongatna nanga ine dabigipani bidingo janapatengon kamo ra·aniko ru·ute dontongatgenchim ong·ode chadamberangni dingtang dingtang sorkarini kamna dol gasto galenggipa uamangni bilsina nangchakeani ong·skagen aro uamangna neng·nikaniko ra·bagen ineba sorkarini kamna mande rim·aniko ru·ute dontongna man·jawa ineba Chief Minister parakataha. South Garo Hills a·jao bilsi 20 song·gipa Sengkam R Marakko Sombar walo mongma matemangsa doke siataha. Sengkamko mande siachini walni 11 baji re·bapilengmiting somaio Simsang chibima paksao donggipa Alokpangona dakanggipa rama samo so·ote galangaha. Uni manggisiko police-rang Mongolbar pringo man·pilaha ine parakataha. 1972 bilsini job reservation policy-ko gital dake nipiltaichina dabianio Khasi Jaintia aro Garorangni gisepo maming dakeba ding·chakgrikataniko ra·bana miksonganirang dongja ine Voice of the People's Party talataniko on·ataha. Job reservation policy-ko gital dake nipiltaichina dabienba re·anggipa antiosan VPP-ni President Ardent Miller Basaiawmoit anti gimik okgimikchake jingjengatahachim ine nikna man·a. Ia reservation policy-ko nipilna gita dingtangmancha sorkari expert committee-ko songna ku·rachakani ja·mansa ua okgimikchake jingjengataniko dontongatpilahachim. Reservation policy-ko nipiltaichina dabianiara VPP-ni politics kal·ani aro jatgnini gisepo ding·chakgrikataniko ra·bana joton ka·anisan ong·enga ine dingtang dingtang dolrangni matnanganirangko jegalatengon ia reservation policy-ko chinga maming ding·chakgrikataniko ra·bana ba meligrikgijaniko ra·bana jako ra·e dabienga ong·ja, indiba a·doko songdongenggipa pilak jatrangna apsan bakrengsiko on·na miksonganiosa dakenga. VPP dolde tribal manderangna on·gimin bilko chelchakna gita Meghalaya a·doko songdongenggipa pilak manderangnan ong·a ine VPP-ni ku·attimgipa Batskhem Myrboh parakataha. Meghalaya a·dokni politics-o dingtanganiko ra·bae ramram manderangni namgnina kamko ka·na man·a gita Garo Hills-o songdongenggipa manderangkoba VPP baksa bakrimchina ua didiataha. Sorkarini ra·gatna sienggipa roster system-ni bidingo janapatengon job reservation policy-ko gital dake nipiltaiani gri roster system-ko ra·gatgenchimode skangoni ong·baenggipa gitan sorkarini kamrangko on·anio apsan grik ong·na man·chipjawa ine VPP parakataha. Sombar salo Assam Dhemaji District Panbari Arunachal Pradesh border-o je manderangan Assamni manderangko goahachim ua manderangko rim·na man·tokaha ine Arunachal Pradeshni Chief Minister Pema Khandu parakataha. Sakgittam manderangko Sombar walon rim·na gita man·aha aro gipin sakgni manderangko Mongolbar pringo rim·na gita man·skaaha ineba CM parakataha. Meghalaya Estimate Committee New Delhi songjinmao sorkarini skulrangko chalaianiko nie ra·na gita re·angaha. Meghalaya Legislative Estimate Committee Sombar salo New Delhi-o sorkari skulrangko chalaiani bidingo nie ra·na gita committee-ni chairman Mayralborn Syiem baksa re·angaha. Committee-ni chairman baksa ia skulrangko nianio committee-ni member-rang aro a·dokni MLA-rang Charles Muknar, Remington Momin, Limison D Sangma aro Miani D Shira dongpaaha. Dam 521 Delhi sorkarini kangal cholgrirangna indin kulie on·gipa damsa Mohalla Clinic-onaba uamang re·ange nibaha aro Delhini sorkari skulrango dingtang dingtang clinic-rangko skulo rimchape skulrangko chalaienganikoba uamang nikbaaha. Shillong songjinmani chadambe sakgni Guwahati Brahmaputra chibimao napchime siaha. Ne Mongolbar salo parakataha Rahul Chetri aro Hibul Lalu Guwahati Panikhaiti biapona re·baenba Sombar attamo Brahmaputra chibimao aona re·ange uamang chio napchime gimaaha ine parakataha. Rescue team-rangni sandianichi Habul Laluni dead body-ko man·pilaha indiba da·o dipet Rahul Chetrini body-ko man·kujaenga ineba parakataha. Bilsi prakon sak 50,000-oni 60,000-mang chadamberang kamrangko ka·e cha·na cholrangko sandienga ine gimin indita sak chadamberangnade sorkari kamrangko tikate on·na man·jawa ine Mongolbar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma talataniko on·angaha. Shillong songjinmani State Convention Centre-o World Environment Day-ko manianio a·dokni Chief Minister jinmana parakatengon bilsi 18-na skangoni serakkianiko ma·sina man·ani gitade bilsi prakon sak 50,000-oni 60,000-mangona chadamberang kamrangko ka·na rimnapako man·enga aro indita sak chadamberangna sorkarini kamrangko tikataniara ong·na amgijani ong·enga ineba parakataha. Bilsi prakon sak 80,000-oni 100,000 bi·sarang atchienga ine janapatskaengon, da·o bilsi 18 ba bilsi 20-ni ja·manode kam ka·e cha·na sandienggipa chadamberangna bilsion sak 80,000-oni 100,000-mang ong·skagnok ine Chief Minister parakataha. Chadamberangna sorkari aro private company-rangsan kamrangko ka·e cha·na cholrangko on·na man·enga ine janapatengon sorkarini dingtang dingtang department-rango bilsio ge 2,000-oni ge 3,000-ona kamrangko nakatate on·enga. Aro ia kamrangara ad hoc dingtang dingtang DSC-rang, MPSC, police, education aro medical board sector-rangoni ong·enga ineba Chief Minister parakataha. Bilsio sak 60,000 chadamberangnade sorkarini kamrangko tikate on·na man·jawa ine talataniko on·angengon sorkarini department-rango ge 3,000 kamrangkosan nakatate on·na man·engani gimin, gipin bangki sak 57,000 chadamberangde private company-rango kamrangko ka·e cha·na cholrangko sandiskana nangao ga·akenga ineba Chief Minister parakataha. Da·ororo salantian Meghalaya a·doko gong krol 3-ni bijoliko brena nangenga aro da·o sal 100-na apsan dakgipa obosta ong·angkuna nanggenchim ong·ode, bijoliko breanio gong krol 300-ko koros ka·dape apsan daken load shedding-ko ka·angkuna nanggen ine Mongolbar salo a·dokni Chief Minister Conrad K Sangma parakataha. Chief Minister-ni parakatani gitade batanggimin jarango a·doko chu·onga gita mikkarang wajaengani a·sel, Umiamo chirang dongjae da·o chipna nangani cholrang dongpilengaha aro ia bilsian a·doko mikka wajabatgipa bilsiba ong·enga. A·doko bijoliko bikotna man·jaengani a·sel chinga salantian krol 3-ni bijoliko brena nangao ga·akenga aro mikkangchiba indake sal 100-mangna apsan obostako chagrongangkuna nanggenchim ong·ode chinga gong krol 300-ko koros ka·dape da·alo ka·enga gitan load shedding-ko ka·angkuna nanggen ineba Sangma aganangaha. Ia sal somairango obostarang namen neng·beani ong·enga ine janapatengon iana bate load shedding ka·aniko ba bijoli kimitaniko dakna nangjana gita chinga joton ka·enga, indiba ia pilakan obostaosa pangchakaigen aro an·chingna mikkarangko nangchongmotenga je obosta ong·genchimoba ia pilakan sorkarini a·selde ong·ja aro chinga pilakni namgninan chanchie kamko ka·na joton ka·enga ineba Chief Minister parakataha. Da·ororo bijoli chu·ongjaengani a·sel Shillong aro Tura jilarango konta 8-na bijoliko kimitna nangengon a·dokni gipin biaprangode salo konta 10 ka·e bijoliko kimitaniko dakenga ine nikna man·a ineba Sangma parakataha. Da·alni koborang ianon matchotaha, nisoenggipa sakantikon mitela, changgipino an·ching minggipin koborangko knae ra·angskana namnikgenchimode na·simang channel-ko subscribe ka·e donangpabo.